Kua heke te nui o te hunga kore mahi mai te 7.3 ōrau ki te 6 ōrau. Kei ētahi pūrongo kāre anō kia pērā te kaha o te heke o te hunga kore mahi nei mai anō i te Pakanga Tuarua o te Ao. He aha te aha, he ai ki te pūrongo a Kīngi Kiriona, tokomaha tonu ngā Māori kei te ngaua e te kore mahi. Kātahi anō a Kauri Wiki me tōna whānau ka hūnuku mai ki Tāmaki Makaurau. He kore nō Kauri i āhei ki te kimi mahi pūmau i Te Tai Tokerau. Real hard, sometimes it's struggle, no living off the benefit. Kua whitu tau a Kauri e kimi ana i tētahi mahi pūmau, He ahakoa e ai ki ngā tatauranga kore mahi i puta i te rā nei, ko te hunga tama tāne pēnei i a Kauri te hunga kua kaha te whai mahi mai i te Hānuere ki te Maehe o tēnei tau. What do you think about that? Oh, where's the jobs? I. E ai hoki ki te Ratonga Tātari Pūtea o Māngere, kua piki te nui o ngā tāngata kimi oranga hinengaro i te kore mahi. I tērā tau ko Kauri tētahi o ērā tāngata, ko tōna pāpā te koroua i Tōremi i Te Oneroa-a-Tohe hei whakaora i tana mokopuna. The latest, a grandfather who was sucked underneath after diving in to save his two grandkids. My father was the reason why I had my full-time job. But yeah, me being young and dumb, I just stuffed it up all the time. Aua atu kei te mātai whakamua a Kauri, engari ia mō te mate wheke noa. I'll succeed, yeah, I'll succeed. Kingi Kiriona, Te Karere.